Y con el sonido de la aspiradora robot de fondo te voy a dejar esta receta de budín de banana y avena que es facilísima de hacer. Vas a triturar una taza de avena laminada, cosa que se transforme en harina. Le vas a agregar 3/4 tazas de leche, 2 huevitos, y estos son 2 bananas de esas que se te ponen negritas en la heladera, pero que adentro están lindas y súper dulces. Bueno, 2 bananas de esas, una cucharadita de polvo de hornear y 6 cucharadas de aceite. Listo, es esa la cuestión. Lo vas a licuar, racarrá, y en una budinera, que acá esta budinera está divine todavía, un poquito de aceite, pones la mezcla, el menjunje, lo llevas al horno unos 20 minutos, horno medio o lo que tu horno requiera. Le puse copete de dulce de leche y esto está para chuparse los dedos. Te mando un beso, chau.